untuk konsentrasi tinggi. Mereka bersama untuk melintasi kebanggaan TNI Angkatan Udara. Bukan tepuk tangan yang meriah, Thunder Flight! Pada pelepas pesawat Sukhoi kali ini terdiri dari 2 pesawat Sukhoi yang diterbangkan langsung dari Skadron Udara 11 yang diawaki oleh Lufthansa. Lufthansa adalah sebutan bagi penerbang Skadron Udara 11 yang sampai saat ini sudah mencapai Thunder 160. Bertindak sebagai tamu adalah Komandan Skadron Udara 11 Letkol Penerbang Wanda Asa Suri Johansa, merupakan alumnus Akademi Angkatan Udara tahun 2001, dan sebagai Flexitor Letkol Penerbang Hasan Abdul Rahman, merupakan alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2015. Kandidat adalah Mayor Penerbang Bambang Baskoro Adi dengan dosen Stuttgart, merupakan alumnus Akademi Angkatan Udara tahun 2003. Marilah kita saksikan kepada audio. Kita sudah lihat persiapan 2 Sukhoi dengan formasi yang sangat indah, bersiap untuk melintas lepas di atas panggung kita. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah kepada Thunder Flight! Selepas yang ketiga, Thunder Flight akan hadir dari belakang panggung. Hadirin sekalian, dengan merubah formasi menjadi right excellent. Setelah melintas dari hadapan kita, Thunder Flight akan melakukan cross approach, di mana maneuver ini memiliki tingkat kesulitan yang sangat tinggi sehingga membutuhkan keahlian dan keterampilan di atas rata-rata. Marilah sekarang kita saksikan bersama. Berikan tepuk tangan yang meriah kepada Thunder Flight! Pesawat Sukhoi ini adalah pesawat tempur TNI Angkatan Udara yang paling canggih yang dimiliki oleh TNI Angkatan Udara. Para penerbang dari pesawat Sukhoi yang merupakan penerbang pilihan di TNI Angkatan Udara dengan tingkat konsentrasi yang sangat tinggi, mereka siap untuk mengawal pesawat Sukhoi dan menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Sekali lagi para hadirin sekalian, kita mempersiapkan diri untuk melihat pelepas Sukhoi dari arah belakang panggung. Dengan tingkat konsentrasi yang sangat tinggi, kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada Thunder Flight! Hal ini menunjukkan bahwa Thunder Flight memiliki rasa percaya diri yang tinggi dan memiliki kemampuan yang luar biasa untuk mengawal Dirgantara Republik Indonesia. Hadirin sekalian, Thunder Flight akan muncul dari sebelah kanan podium. Tetap posisi kanan hadirin sekalian akan melintas pesawat Sukhoi satu persatu